Gɔaa mi can bakɛ mal dee lar nɔ ci lɔcdɛ tɛth. So ɛn dämandun Yɛɛr, cɛ ben walɛ. Kɛ cäŋ 9 kä pay 9 ruɔ̱n 2025 ɛnɔnɔ. Ci lɔcdɛ tɛth kiɛ nɛr mal wëë kä yɛ yɛn Nuɔɔri gua̱thnikun diaal ta̱yɛ thi̱n. Inɔ. Jɛn ɛn dämandun la bäkɛ lɛr i̱ com ni kɛn ta̱a̱ŋ dee kɔr gaŋ ɛ gua̱n tɛ̈r. Walɛ cä ben tëëkɛ riɛt go̱o̱r ɣöö bä loc. Kä social media wanɛ, ci ni mi la kɔn a lɛn wen, yɛn nɛy ti my viewers ti la nyin ka guic, kä bia wä share, so banɛ cu lan ni jɛ ci ta̱a̱ŋ la kɔn a lɛt kä banɛ liɛŋ kɛ ruany ti bä la ti. Inɔnɔ. Ko ɛn ɣöö ba share, ɛn ɣöö ba kä like, kɛn tɔ̱tɔ̱ kɛn ku social media la support kä raan. Mɛn kualɛ lar yɛ mi thil yɛ. Thil mi dɛɛn bɛn lat wanɛ. Ko dee ŋa̱c ɛn ɣöö ruany ni kä dɔ̱ ci consent mɛk. Dee guic bä dɔ̱ ca liŋ, dɔ̱ ci jɔw dɔ̱ ca pɛl, inɔ. Kualɛ ruac ko ti yɛn thi̱n. So dee lar ɣöö ci lat yɛn lat a di̱i̱t kä jɛn cooperation bi kɔn luäk kɔn ni cɔal a naath, inɔ. Ɛn ti ruac mi bä bä loc ni kä social media wanɛ mi ca lat a wut Nuɔɔr a kɛl. Inɔ, kɛ kɔrɛ yɔr dɔ̱ dee te mi dee lar ni ti la Nuɔɔr wä bi cɛ mi te wut yal kɔŋ cuɔr a lɛ. Inɔ, kɛnɛ Taban Deng Gai, kɛnɛ ŋa̱t kɔŋ cuɔr a lɛ, kɛnɛ wut cɔal i̱ Ezekiel Lol Gatkuoth. Ɛn min dee lat. Kä wut ɛn ci ruac lat. Wut kan ciötdɛ kan kulɛ ŋa̱c ɛ gɔaa duŋni ɣöö diɛ canɛ guic ɛn gɔaa kä social media kɔn diaal. Ca guic nɛy ti ŋuan kä ca share kä media ni ŋuan. So wut ɛmɔ mi lat ni ɣöö Gat Macar. Mi wä Nuɔrä ko̱r tɛr, mi Nuɔrä tɛr ko̱r go̱o̱r kɛn ɣöö ba Gat Macar ba näk. Ko̱ mi wa ko̱r tɛr ba jɔɔc ba Gat Macar ba näk. Ja̱a̱ŋ rɛy thiec yɛn. So jɔɔc ɛ yɛn nɛy tɔ näk yɛn Gat Macar, yɛn nɛy ti tɛr ko̱r kui̱ yɛn ŋɔak kui̱ yɛn ma lät yɛn. Näk yɛn Gat Macar. Ala kɛ nhiam mi dee lar nɛy ti la Nuɔrä kɔ̱kiɛn ci Nuɔrä ŋuan ci ɛ gaak ɛlɔ̱ŋ. Kɛ ga̱a̱c nak ɛ ta̱a̱ dee lat ɛmɔ. Ti nɛy ti lat ɛ kui̱ ni mi lat ɛ guɔ. Kɛ nɛy ti bi lat ti kueth jɛ. But kä nɛy ti kueth ɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ. Nɛy ti lar ɛ thim kui̱ ni min latdɛ. Cua nɛy car nɔnɔ. Jɛn ŋäcɛ min latdɛ. Kä kɔn bɛ ci kɔn bi ga̱a̱c. Kui̱ ci kɔn wä nɛ la ku Nuɔɔr bi näk ɛ mut bɛ na bi näk ɛ jɛn ci mëë bi kɔŋ cuɔr a lɛ cɛ ŋuäk di guɔ̱ŋ. Mëë ca na jiɔ i̱ burɛ biey lɔcdɛ tɛɛth la banɛ ja̱a̱ŋ la pɛn lɔcdiɛn köö ca ciɛ man näk. So ram gul lan ruac gul ŋuan määth. Kɛn ti la bikɛ raan bi raan ruac ciɛ bath. Ci ɣöö ci bath ni jɛn bat bi kɔn guic ciɛ bath ku interest dan kɛ jɛ kɛɛl kuɔ jɛ lɛ niat piny ciɛ guic. Duni ɣöö ciɛ bath ɛ cap. Ram mi ca moc ni ɛ yio̱w bɛ kulɛ ben kä social media bɛ bi lɛl nɔn bɛ ben gak ji̱ nath nɔn nɛ cɛ lar riɛt kɛl ɛ lar ji̱ social media bɛ te nɛy di bi wä kɔn bin kɛ jɛ. Ɛ jiɛ kɛl bä mi jiäk kä nɛy di jiäk yio̱w kä Salva Kiir Mayardit. Ko nɔn ci kɔn bia ga̱a̱c ɛ kɛ bi kɔn ɛ loc ni ruacnikiɛn. Ci bia lar ram mɛ cɛ duɔl lɛl nɛn mɛ kä Nuɔr ti nɛ mɛn kä Nuɔr ya kɔk ci mɛn ŋäc kɔn ɛ ci nɛ kɔn ci kɛ wath. Go̱o̱r kɛn i̱ ɣöö mi tëë mi thuk kɔn dɔ̱ɔ̱dɛ yio̱o̱kiɛn tɔ̱ wä mi rɛɛp kɛ ro̱o̱diɛn ci kɛ ruac kɛ kui̱dan. Kiɛ kui̱ gankiɛn. Kɛn gaat dämanikiɛn kɛ dämanikiɛn. Pek raan mɛn cam jiɛn i̱ kual i̱ cak ci̱r i̱ thɔn a liɛk kä nɛy dee tɔ̱tɔ̱. So mi ci raan bi ruac ala guic ɛn ruac ala kuɛ yieth kɔn kɛ riɛt bia ŋa̱c ɛ gɔaa ni wä raan Salva Kiir Mayardit. Thil mi ri diɛn lot ɛ go̱l ko̱n ɛmɛ mi jɔɔc ɛ tɛny ca ŋa̱c mɛ gaat tiɛn mi ram cak ruac liŋ ruac ni lat kɛ social media kɛ ti lat kɛ Junub Sudan. Thil ram dee kui̱c ɛn wä lat kɛ ni violent mi lat kɛ against Nuɔr kɛn ji̱ Equatoria. Inɔ, ram bä cie kui̱ jɛ ŋuamɛ. Ram mi jɔɔc i̱ malɛ mi gɔaa, malɛ mi gɔaa, malɛ, malɛ, welcome, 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 ja John. So lɔc tɛth. Ram mi ben guamɛ mi bi ruac cie ci bath. Jɔɔc ɛ bee la ca moc kɛ yio̱w kulɛ ben yar i̱ duŋ Nuɔɔrɛ. But bɛ riɛt nɔ ben cɔt bɛ te nɛy dee bi kɔn bin kɛ jɛ. A kual loc riɛt. Ji̱n wurɛ di̱i̱t ca i̱ moc kɛ yio̱w kä ta̱a̱ŋ dee guic. Duŋni ɣöö mɛn bä la̱r jɛ nɛ. Ala Gat Macar. Ɛ cäŋ ca ko̱r tɛr ŋot ɛ ci rɛ ram ca näk. Mi dɔ̱ ca i̱ min yiɛn kä thiec ji̱n a ji̱n wut ɛ puc kɛ wut ram ca wut kɛɛliw thilɛ wut mi la jäl thilɛ experience nɛn. Ya ba i̱ yiɛn kä thiec ji̱n ya ba ram bi ram ca näk bi nɛn guaŋdu. Mi ca näk nhiamdu. Kɛn tɔ̱tɔ̱ mi kɛn ben across them. Ɛ cäŋ cɔɔrɔ wut ŋot ɛ kɛn i̱ wut kɛn i̱ nɛ experience kɛn i̱ ŋa̱c in wut lon nuŋu. Wut bi dhil te difficulty ni ti bi jek, especially at kɛn ni run i̱ 20. Guam bi difficulty ni tok thi̱n mi ben kä 30 bä mi kɛn run i̱ 20 thil mi jek mi bec bec kä run i̱ 30 ɛ wä nhiam. Bi rik dhil nɛn kɛ waŋdu. Bi rik dhil face. So mi ji̱ ram ci kɔn tekä sijin, sijin mi a raan la̱th thi̱n ca yiɛn. Cäŋ yan jɛ mi nyun nyun la ca̱r a la bath. Thia̱kɛ dee li̱w bi juath ŋuan ti thil ni wen bi rɔ lɛl puɔ̱ny. Dee kua̱r ram mi di̱i̱t mi guic rɔ la kuäär mi ca dee yiɛn kä jɛn gua̱a̱ndan kɛ gaŋ rɔ crime. Kä ca yiɛn kä ca cie man go̱r ɣöö guic nɛn kɛ waŋdu. So jɛn kual lar ɣöö gat Macar. A cäŋ ci kɛn a näk bä, ci kɛn a näk kɛ ɣöö sijin ɛmɔ ca bi lony. Ci kɛn bi lony thi̱n mi kɛn wän a ko̱r. Inɔnɔ. Köön a cu Nuäär cu luäk, i̱ cua ko̱r wun tɛɛr, Nuäär bi a ko̱r bi kɛn dhil tɛɛr. Näk kɛn ɛ gat Macar, bi kɛn näk kä bi ko̱r cu ɣä juuk ba naaw jek ti ci gat Macar, ba ɣä näk ɛ gat Macar kɛ. Mi ci wi̱c muɔ̱ɔ̱n fail kɛ ɣöö bi ŋa̱t lɛl. Kɛ ɣöö mo̱o̱k kɛn gat Macar wä näk. A wi̱n i̱ bikɛ rɔ bar thi̱n. Kɛ ɣöö mɛ nhiam ɛ la duɔ̱ɔ̱r cä näk ëëdan ëë näk naar dɔɔr ëë nak ëë ga̱a̱c tuun. Nɛmɛ mi ca ŋäc internationally. Ram mi ku kuäär cien ɔmɔ assassinate ba dhil go̱o̱r wi̱c muɔ̱ɔ̱n ba jek thilɛ gua̱a̱ bɛ rɔɔd tɔ̱w thi̱n. Ɛn ni mi näk ɛ gat Macar kä bɛ rɔɔd näk kɛn jɛ kɛɛl bɛ kulɛ thil ram luɔ̱k. Kä thil ram dee live dee bath kɛ ɣöö bä ram mi näk. Cäŋ kua jur raan wä näk ɛ bi rɔɔd näk in jɛ kɛɛl ci raan dee nhɔk. Thil ram mi lo̱k tik. Kɛn nɔmɔ bi lueek rɔɔd. Kä gat Macar ci kɛn bi luny. I̱ köö thilɛ ko̱r lɛl. Ca yiɛn kɛ duŋ ko̱r. Kualɛ yiɛn i̱ jɛ köö bi ko̱r a ret. La ba ku lɛl la threat. Köö nɔnɔ ci IO kɛ nɛy tin la White Army mi cakɛ te bɔm thilɛ threat bi kɛn liŋ. I̱ tëë gat Macar nakɛ ba ko̱r päl mɛn dɔŋ. Bikɛ dhil wä nhiam. Köön päl kɛn ko̱r bä ca gat Macar luny. Ŋuɛ̈ni ɣöö na näk ro̱o̱diɛn bä kɛ mɛ ya jek näk na ro̱o̱diɛn. Bi gat Macar bi Kuoth ɛ gaŋ gua̱a̱th ti thi̱n kɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn. Kɛ ɣöö ci jiɛn kɛ rɔɔd kɛ thiec jiɛn. Ɛ kɛl bä lueek in ɛmɔ mi jɔc riɛtdu. Thil Nuäär tin thuɔ̱k ti bi liŋ. Doesn't make sense. Thilɛ mi, thilɛ ca bi liŋ, ca bi ŋa̱c in ɣöö lat ni ŋu. But mɛ la concept lat ba ŋa̱c ni jɛ lät ni ɣöö ca i̱ jur kɛ yio̱w ɛ Salva Kiir Mayardit ku riɛt nɔɔl ben cuɔt mɛ̈ɛ̈th. Bi kul bi rɔ kul nööŋ ɛ social media. Inɔ. Ca ko̱r ca päl. Kɛ ɣöö nɛy di a näk bä, ci gat Macar kɛ leny gat Macar wä ca wut di̱i̱t ɛn jiök ni ɛ ba i̱ näk ɛn tämɛ ba Nuäärä päl puɔ̱nydɛ dee lar nakä mi bi Nuäärä a free. Thil mi diɛɛr kɛ jɛ. Jɛn ɛ ku ɛ lar kɛ jɛ cɛn bi luny raar kä Jubɛ. Nyɔk, i̱ luɔc raar bä wä te dɔɔr. Nakä ba näk ji̱ Jubɛ. Ɛnɔ mi nyuɔ̱n ɣöö nɔmɔ mobilization mi useless mobilization. Ci kɛn tin bi lat kä social media tin bi na kɔn bin. Mi kɔɔk ɛ Nuɔɔrä yɛn Nuɔɔrä. Ala ko̱r. Ma ca lat piny la tiek rik ti ŋuan. Ci mëë ci wut yal ma kɔc tut rɔɔd jiɛc ni te caŋ i̱. Cɛ lat kä social media an thiecdɛ mëë thiec jɛ gɔaa. But ɛn ta̱mɛ bɛ jɔɔc bi na rial kä yɛ mi cia nɛn ya bolith gëë ca ŋu gëë nɛy diaal ba gëë rɛm guamä kä Malakal ca ŋa̱c jɔɔc ba mak. Ala yɛn tëë kɛl dee yɛn a tɛ̱̈ɛ̱̈. Ma kuac gɔaa ni ɣöö dee a thiec ɛn ɣöö ɛn bɛ action dhil ka̱n mi ca ɣöö nakä ni Nuɔɔrä. Ɛn bɛ action ka̱n mi ca mi lät yɛn mal puc ɛ Riɛk Macar lɔny kɛn ɛ wur yal duɔɔp la̱a̱ŋ. Ɛ mi gɔaa köö kɛn tin kual ɛ go̱r ɣöö ba ŋäc ɣöö thuɔ̱k ɛmɛ lät nɛy tɔ̱ jɛ. But ca dee lar bi nɛy wä Malakal dee yɛn biɛt dee yɛn lar yɛn riet ɛmɔ. Kä dee yɛn te köö ŋäc yɛn ɛ ja̱a̱ŋ thil mi liŋ kɛn. But nɔmɔ kual lɛl köö ba mi ba gɔr cɛ kɛn ba lar ni wä mëë tɛɛr kɛ gök. Kuɔth nhial, gök Kuɔth, I mean, gök Kuɔth ni spiritual leader ni ma kuac duŋ Nuɔɔrä. Mëë tɛɛrɛ kɛn ɛ kum mëë mat rɔ ko̱r kɛ jɛ ɣöö nakä nɛɛkɛ kä ɛ thiec ɛn ɣöö dee ram mi dee lony mi lat kɛ ni mal puc ca kɛn ka̱n di manɛ tëë go̱o̱rɛ ka̱n kɛ la lät. Inɔnɔ. Dee yɛn mɛn go̱o̱r yɛn dee yɛn go̱o̱r, but cia gua̱a̱n bia mak cia dee lat. Dee yɛn cu lar la lar yɛn i̱ ji̱ jɔam kä dee yɛn ja̱l wun tok. Dee wun nɛn yɛ la cia ko̱r wun cia tok ko̱ nɔmɔ. La kɛn wä liŋ ni piny ci kɛn läth ji̱ dhiɛn. Thil Nuɔ̱ɔ̱r dee wä la nhiam Salva Kiir ɛ Riɛk Macar lɔny. Thil cɛ dee tuɔɔk. Kɛ Salva Kiir bä nhɔk. Ko̱ lɔny Riɛk Macar jɛn jiɛn Salva Kiir wi̱i̱ kɔam. Bi Salva Kiir bi Riɛk Macar bä kɔm guäl. Ci Salva ɛ dee nhɔk. Inɔ. Mi nyuuth ni ɣän nɔmɔ kä yɛn Nuɔɔrä go̱o̱rɛ jɛ bia reduce. Ala mi cia jek ɛn ko̱r ɛn tamɛ lɛn päräkä mi cia ŋäc. Ko̱r bi naar la lɛn lɛr ɛn ɛmɛ ɛ kumɛ. Ci yieen kɔn kɛ nɛy di nyuɔn nyuɔn. Ci yieen kɔn bä kɛ ja̱a̱ŋ. Jɛn ku yɛn la guic ɛmɛ a ci ja̱a̱ŋ dee ben la waŋdiɛ la kärɛ ben ɛ näk ɛ rɔ. Especially ja̱a̱ŋ bar kɛ dhal kualɛ tëër mun. Kualɛ tëër kuäärä, kualɛ tëër kua wec. Kua wec tëë nɛy ti kɔ̱kiɛn duundɛ riaŋ cak ɛn thɔŋ rɛt kɛ mi ca nööŋ la naŋ ɛ ko̱r tëë la kärɛ ben näk ɛ rɔ. Lo̱k kɛn wä ko̱r kä wee kärɛ jiɛk nɛy ti tɛɛr ko̱r Nuɔ̱ɔ̱r tin ca moc kɛ mi̱eth. Kɛn juɔ̱ɔ̱r kɔ̱kiɛn ca moc mi̱eth bä tin a wi̱cdiɛn bath ci mi ti tɛɛdɛ wa kä tɛɛr ko̱r kɔn banɛ wä nyuur la thim bi kɔn näk thɔŋ mi. Inɔ mi nyuuth wä dee yɛn yu buc ni ɛ kä mɛth dee yɛn yu ben yɔ̱a̱n wec mac ɛ thia̱k. Ɛn yɔ̱a̱n wec mac la ka̱n ɛ ŋa̱c ɛn wä wec yɛn kä location ɛn diɛn. Gua̱c cia yɔ̱a̱n mac dɔ̱ dee yɛn kua̱r kɛ jek dee yɛn kua̱r cu näk. Ci raan duɔ̱ɔ̱r dee la lat i̱ bi na nyieny i̱ bä Salva Kiir gaŋ kä kui̱c ɛ gua̱a̱n bi ben kɛ ko̱r. Kä jɛn gua̱a̱n dee yɛn succeed kɛ jɛn tɛl a yɛr ya moc duɔ̱ɔ̱r bi nɛy tɔ bikɛ kal cu lat cɛn tɔ̱ bikɛ rɔ tet puɔl bi ŋun lɛl ba dee rɛp. So cɛ bia ko̱r mi dee lät ciɛ mi cia pa̱rä kä cia mal wä ji̱ rɛɛk. Bɛ thil ŋa̱t mi di̱i̱t bɛ thil lia̱a̱ di̱i̱t bi kɛn jek bi tɛɛt bɔk tin kun al näk kä Fangak kual wä makä. Bia jek ci kuath in diaal i̱ wän kui̱ raŋ ni mi kɛ gaatkiɛn thil ram bia jek thil gat bia jek kɛn cieŋ bia näk mi tɛɛt wiɛɛk jɛ cɛ lat i̱ kɛn lat Fangak. Bia jek ni pa̱ny wun ni ŋuɛ̈ni. Bi ko̱r in ya ko̱r pɔl pɔl ci kɛn jiäk ni thiɛk bikɛ rɔ bar cia bi jek. Nɔmɔ dee lar yɛn ɣöö gua̱a̱ mɔ kua correct kä yɛ. Kua correct ko̱r mɛ ɛn ta̱mɛ cɛ lɛ go̱r ŋa̱t. Mi cia rɔ jek yɛn group mɔ cia ŋa̱c ɛn ɣöö dee yɛn duɔl luɔ̱ŋ bia bony piny mɛ bia wä ko̱r ko̱r cɛ wä raar thil mi lɛ lat thil ruac go̱r kɛnɛ ja̱a̱ŋ bi lɛ ni mac. Cieŋ kɛn nɛ diaal ta̱a̱ bɛ na li̱w gua̱n diaal jɛn ba kul wä lat ɔ la mi lat kɛ kɛ thaak kɛ la ruaar bɛ bä lɔc nath. Kö ba jiäŋ nɛy ti cuucni wän kul thil ram rɛɛc mi rɛɛc kɛ. Inɔ. So nɔmɔ go̱rɛ jɛ ci yɛn diaal lar ɛn ɣöö bi na wä gua̱a̱ mɛnɛ ba gua̱a̱ mak nɔmɔ lɛr ci raapni. Ani cia kɔŋ cuɔr a lɛy nɛ ruaacni jiäk lat. Ruac jɛ, mi ram bä Malakal thilɛ ŋum te di thi̱n bi nɛy rɔ dhil defend mi ram bä bä. A bä. La kuäth ɛna. Kɛ ɣöö ŋäc jɛ tɛ buɔ̱m ca na nööŋ kɛ ɣöö ca la lär. Duŋ ca pɛrɛ yɛ kɛ thiak dɔ̱r di yɛn cu näk bä dee kɔn gɔw. Kɛ ɣöö kɛ nɛy di ŋɔ̱ɔ̱ŋ na. Di göl ji̱ rɛɛk thilɛ gua̱a̱r dee rɛy nhial ben kɛ jɛ yɔn ca jiäk i̱ Kuoth ɛ ka̱m yɛ kɛ ɣöö kɛn pa̱ny cɛ ni näk na dee cu näk dee wä kɔn nɛn dee näk tɔ. Dee cua mi gɔaa ɛn ta̱m ɛn te cia bɛ jek. Bɛ jɔɔc bɛ lat ɛn ko̱r bɛ na nööŋ kä bɛ rɔɔdɛ bar bɛ thiak kɛ ɣöö ŋäc gua̱a̱r dee coth ɛ mi ko̱r ben bɛ duɔɔp duɔɔp bɛ rialikä. Kä jɛn wuɔɔr guic kɛn ɛmɔ kɛn gaatdi. Thilɛ thuɔ̱k mi lät kɛn kä Salva Kiir Mayardit. You know. Nɔmɔ go̱o̱rɛ jɛ bia yɛn nuɔɔrɛ bia rɔ lɛl.